Stjórnarþingmenn voru gagnrýndir af eigin ráðherrum á Alþingi í dag fyrir að koma í veg fyrir stuðning við Úkraínu. Ráðherrar lýstu vonbrigðum með vinnubrögð þingmanna. Áfram eru gerðar árásir á Kherson þrátt fyrir að þar séu björgunarstörf í fullum gangi vegna flóða. Forseti Úkraínu vill meiri aðstoð frá alþjóðastofnunum. Námsmat í grunnskólum óskýrt að mati kennara sem segist skilja að foreldrar og nemendur séu ósáttir við einkunnir. Munur sé á einkunnagjöf milli skóla. Hægt endurnýta mun meira en gert hefur verið, til dæmis malbik, timbur og gler. Fréttir af fernum sem ekki fari í endurvinnslu hafa dregið úr trausti, en flestir ætla þó að halda áfram að flokka. Fyrsta íslenska kakóaldinnið birtist í morgun nánast upp úr þurru, en ávaxtar kakóplöntunar hefur verið beðið í rúman áratug. Draumurinn Grunn hafi skaðað íslenska kjúklingaframleiðendur. Málið hefur á borði efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis sem hefur ekki komist á dagskrá nefndarinnar og virðist sitja fast út af ágreiningi innan stjórnarflokkana. Framsóknarflokkurinn leggst gegn því að undanþágan verði framlengd og einnig nokkrir þingmenn Sjálfstæðisflokks. Forsætisráðherra styður hins vegar málið og fleiri þingmenn Vinstri grænna. Sigmar Guðmundsson þingmaður Viðreisnar gagnrýndi stjórnarflokkana á Alþingi í dag og vísaði í yfirlýsinguna sem samþykkt var á leiðtogafundi Evrópuráðsins í Reykjavík stuðning við Úkraínu. Óbifandi stuðningur, segir í Reykjavíkur yfirlýsingunni. Óbifandi stuðningur. Við heldum öll að það væri raunverulegt innihald á bak við þessi orð, en nú komið í ljós að stuðningur okkar ekki skilyrðislaus eða óbifandi. Hann stöðvast við tollfrjálsar kjúklingabringur frá Úkraínu. Utanríkisráðherra lýsti yfir vonbrigðum með niðurstöðu málsins. Auðvitað máli hérna á forræði þingsins og ég gerði mér væntingar að efnahags- og viðskiptanefnd. Íslenskt súkkulaði gæti verið innan seilingar. Gott kvöld. Tveir ráðherrar Sjálfstæðisflokksins gagnrýndu stjórnarþingmenn á Alþingi í dag fyrir að koma í veg fyrir að ákvæði tollfrjálsan innflutning frá Úkraínu verði framlengt. Mikill ágreiningur innan stjórnarflokkana málið. Alþingi samþykkti í fyrra að heimila tollfrjálsan innflutning á landbúnaðarvörum frá Úkraínu. Stjórnvöld í Kænugarði óskuðu eftir þessum stuðningi frá vestrænum ríkjum til að halda atvinnulífinu gangandi. Undanþágan var tímabundin og rann út síðustu mánaðamót. Samtök fyrirtækja í landbúnaði hafa lagst gegn því að undanþágan verði framlengd og teljað innflutning. Myndi leggja málið fram. Mér það eru vonbrigði að það hafi ekki tekist. Ég ætla ekki að útiloka að okkur takist að finna ykkur leið til þess að halda þessu áfram. Það þó ljóst að það verður ekki hér núna. Það verður þó ekki fyrir en í haust sem ég finnst ekki mikill sómi af. Undir þetta tók Guðlaugur Þór Þórðarson umhverfisráðherra sem blandaði sér óvænt í umræðuna þegar þingmenn voru byrjaðir að ræða önnur mál. Það enginn bragur á því að meðan að Úkraínumenn eru að berjast fyrir sínu lífi og sínu landi og okkar frelsi að við séum ekki að framlengja það viðskiptafrelsi sem settum á að þeirra ósk. Höskuldur Kári Skram á Alþingi. Höskuldur, þessi ummæli Guðlaugs Þórs, lýsa þau þeim ágreiningi sem að ríkir þetta mál? Jú, þau gera það ágætlega. Það mjög óvanalegt að ráðherra skuli taka til máls án þess og láta svona ummæli falla án þess að sé spurður beint út í máli. Guðlaugur var ekki að svara neinni fyrirspurn og þetta því til marks þann titring sem ríkir innan stjórnarliðsins út af þessu máli. Okkur skilst að standi jafnvel til að halda fund í efnahags- og viðskiptanefnd í kvöld. Það liggur hins vegar ekki fyrir hvort þetta tollamál fari á dagskrá. Við höfum reynt ítrekað að ná tali af Guðrúnu Hafsteinsdóttur, formanni nefndarinnar og þingmanni Sjálfstæðisflokks í dag, en hún gat ekki orði við ósk okkar og beiðni viðtal. Þingfundur stendur þarna enn, má búast við að það verði fundað langt fram á kvöld? Jú, þingmenn hafa verið að ræða fjármálaáætlun ríkisstjórnarinn í dag og það búist í því að þær umræður standa eitthvað fram á kvöld, svo að ljúka þeim á morgun og væntanlega ganga þá og afgreiða þau mál sem eftir standa áður en Alþingi fer í sumarfrí. María. Takk fyrir þetta, Höskuldur Kári Skram. Enn sprengt í og við Kherson í Úkraínu, þrátt fyrir að björgunarstörf séu fullum gangi eftir flóðin.
Forseti Úkraínu heimsótti flóðasvæðin í dag en gagnrýndi jafnframt aðgerðaleysi alþjóðlegra hjálparsamtaka. Umfang flóðana sem urðu eftir að Kakhovka-stíplan var sprengd á mánudag smátt og smátt að koma í ljós. Þessar gervihnattamyndir teknar fyrir og eftir flóðin sína það glöggt. Tjónið mikið á eignum, innviðum og uppskeru og Úkraínumenn segja að 600 ferkilometrar séu nú undir vatni sem á við ríflega hálft höfuborgarsvæðið. Björgunarstörf eru í fullum gangi. Í Kherson hafa þúsundir verið fluttar á brott í bátum en það varla fært öðruvísi stóran hluta borgarinnar. Я сюда целый год езжу, практически постоянно. Ну, хочу быть полезным чем-то для нашей страны. Eins og heyra má enn sprengt þó að björgunarstörf séu í fullum gangi. Úkraínumenn segja einn hafa fallið og tvo særst í sprengingum Rússa og Kherson. Verið sé að herja sérstaklega á björgunarfólk og óbreytta borgara. Rússar kenna Úkraínumönnum Fjölmiðlar segja að lítið sé björgunarstörf hinum megin við Dnipróána á svæði sem á valdi Rússa. Þessar myndir eru frá þorpinu Hola Pristan sem Rússar ráða yfir. Кто-то ждёт, кто-то уже в панике, кто-то смирился, кто-то просто не хочет выезжать, ждёт чего-то. Forseti Úkraínu heimsótti flóðasvæðin í dag. Hann hafði áður gagnrýnt aðgerðarleysi alþjóða hjálparsamtaka eftir flóðin. Кожна загибла людина там це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Þörf á skýrari verklagsreglum námsmat í grunnskóla að mati kennara. Verðbólga hefur verið einkunnagjöf síðustu ár. Lokað verður fyrir umsóknir í framhaldsskóla á miðnætti. Það eru því margir nemendur spenntir fyrir því að fá hreint hvert leiðin liggur í haust. Þar getur munur á því hvort nemandi í 10. bekk fær A eða B plus í lokaengun skipt öllu máli. Kennarar hafa kvartað yfir því að ekki séu skýrar verklagsreglur í aðalnámskrá hvað hver bókstafur stendur fyrir í því hæfnismati sem tekið var upp árið 2016. Mér finnst þetta mjög huglegt og í raun og veru þarf að meta hvernig maður dúta fyrir sig út frá mjög loðunum hæfni viðmiðum sem að aðalnámskrá setur. Álæði sé mikið á kennara sem upplifi í auknum mæli að fámennska þeirra sé dregin í efa. Eins og fjalla varum í kvöldfréttum í gær, þá eru dæmum að foreldrar nemanda í 10. bekk, hóti kennarum, fái börn þeirra ekki einkunnir sem duga þeim til að komast í vinsæla framhaldsskóla. Skil bara vel þessu pyrraðir að skilja ekki dísu, menn af hverju kemst ekki barni mittin í Versló eða MR eða einhvern annan skóla meðan annað barn sem hefur kannski með sömu hæfni en fær A kemst inn. Menntamálastofnun þurfa að setja skýrari verkreglur fyrir alla grunnskólakennara og einfalda einkunnakerfi þannig að allir hafi skilning á því. Sérfræðingur hjá stofnuninni segist þekki þetta vandamál vel. Eftir að samræmdu prófum voru lögð niður sé námsmandi nemanda alfarið í höndum hvers skóla fyrir sig. Í langflestum tilfellum sé A í einum skóla það sama og A í öðrum skóla. Ábyrðin í dag á námsmati alfarið skólana. Þannig núna svona meiri pressa á skólana. En á sama tíma segja okkar gögn að það hafi svona ákveðin einkunna verðbóka verið í gangi. Við erum að sjá til þeim að einkunnin A, að henni sé að fjölga eða hlutat hennar að aukast svona cirka 3% á ári. Engar upplýsingar séu þó það hjá Menntamálastofnun að dregið hafi úr faglegri vinnu kennara. Námsmatið sé flókið og byggist á mörgum þáttum. Þess vegna líka áskunum fyrir foreldra og sérstaklega mína kynslu sem fékk einfalda engun og einhvern veginn alltaf þá kristallast kringu það. Fjögur börn og tveir fullorðnir voru stungnir með hnífi á leikvelli við frönsku alpana í morgun. Árásamaðurinn var handtekinn á staðnum. Þetta ekki talið vera hryðjuverk. Börnin voru að leik í bænum Ansi við Alpana þegar maðurinn sem sýrlenskur flóttamaður kom aðvífandi vopnaður hnífi og stakk fólkið að því virtist að tilefnislausu og af handahófi. Á meðan heyrðist hann hrópa í Jesú nafni. Yngsta barnið tæplega 2 ára og það elsta 3 ára. Þau voru erlendir ferðamenn meðal annars frá Hollandi, Bretlandi og Þýskalandi. Líðan þeirra var stöðug þegar síðast fréttist. Nous sommes bouleversés par cet acte odieux, inqualifiable. Quand ça touche des enfants, je pense qu'on est chacun touché au plus profond de nous-mêmes. Et aujourd'hui, c'est tout notre pays qui est sous le choc. Árásamaðurinn hafði búið í Svíþjóð í 10 ár og fengið vend þar. Hann hafði flutt þaðan þar sem hann fékk ekki ríkisborgararétt.
Hann var ekki undir áhrifum áfengis eða lyfja og ekki á sakaskrá. En l'état, on n'a pas d'éléments qui nous pourraient nous laisser entendre qu'il y ait une motivation terroriste. L'enquête elle porte donc sur une tentative d'assassinat. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, kallaði árásina heigulshátt í yfirlýsingu í dag. Svona alvarlegar árásir hafa verið reglulega í Frakklandi, en gerendurnir hafa þó oftast tengst íslömskum öfgahópum. Fyrstu vísbendingar benda ekki til að árásin í morgun sé þess eðlis. Það félast að minnstakosti 200.000 tonn af tækifærum í hringrásarhagkerfinu að sögn formanns starfshóps sem falið var að skoða þessa ört vaxandi atvinnugrein. Umhverfisráðherra segir mikilvægt að fólk geti treyst endurvinnslukerfum. Starfshópurinn kortlagði 200.000 tonn af úrgangi sem hingað til hafa verið urðuð en sem breyta megi í verðmæti. Bæði byggingarefni, malbyggið, timbur, gler, þetta eru hluti sem að við erum með núna fullt af frumkvöðlum sem eru að vinna á þessu sviðum. Nú þarf eiginlega bara svona hluti samtakamátt til þess að klára þetta. Til dæmis bendi rannsóknir til þess að nota megi malbygg aftur, að minnstakosti sem undir lagið að malbygg á göngustíga. Hann segir að engin atvinnugrein hafi vaxið jafn hratt og verslun og sala á notuðum vörum og að bæta megi í. Þetta hægt að setja einhvern vermið á þetta? Við höfum ekki gert það. Við höfum gert það í sjávarútvegi og það er alveg ljóst að við getum tvöfalda ef ekki þrefalda virði hvers þorsks. Og þá held ég að við getum alveg gert það sama með svo margt annað. Að við erum að endurvinna bara 5% af því sem við getum endurvinnið. Þannig að það eru mörg tækifæri framöndan. Heimildin greindi frá því síðustu viku að drykkjarfernur væru í raun ekki endurunnar eins og haldið hefur verið fram. Guðlaugur segir það hafa verið mikil vonbrigði og vill meina að tekið verði á málinu af fullum þunga. Já, eins og hefur nú komið fram að þá eru þessar stofnarnir sem umræðir að þeir eru láta óháðan aðila fara sérstaklega yfir þetta og þannig að það er ekki eins og það sé ekkert að gerast í þessu. Sömuleiðis að þá höfum við verið bæði með úttektir og skýrslur til dæmis úrvinnslusjóð þar sem að eru tillögur sem að verður fylgt eftir. Fréttir urðun drykkjarferna hafa haft einhver áhrif á fólk sem fréttastofa ræti við í dag en þau segjast þó áfram flokka. En hefur traust þitt á endurvinnslukerfið eitthvað breyst eftir þetta? Nei, ég myndi ekki segja það en hérna, já, maður spyr sér samt spurninga sko, hvað er í gangi? Gera aðeins erfiðar að vilja að halda í við þetta en maður heldur bara áfram að gera sinn part, þetta partur á rútínu núna þar maður reynir bara að gera sitt besta. Ég bara orðin það gamall, ég veit það að alls staðar það sem eru peningar, það eru svindl. Engir fundir hafa verið boðaðir í kjaradeilu BSRB og sveitafélagana, ekki stendur til að leggja fram miðlunartillögu. Á Akureyri og í Kópavogi söfnuðust félagsmenn BSRB saman og skoruðu á sveitastjórnir að semja. Hér höfum við megnið af þeim starfsmennum Akureyrabæjar sem í verkfalli augnablikinu. Og við erum hér saman komið núna til þess að reyna að fá ástildi eða forma bæja rás út og aðfenda þeim kröfugjörn um það að ganga að borðinu og segja já. Og eftir nokkra stund kom Ásthildur Sturludóttir, bæjarstjóri Akureyrarbæjar, út úr ráðhúsinu. Og vonum að þú beit þér fyrir því að þetta fari gegn. Já. Við erum ekki sátt. Já. Við viljum fá þetta gegn. Herru, ég bara takk fyrir þetta. Ég ræði við mitt. Það er ekkert gaman að þú þurfa að hanga og fylgjast með því að sé ekki vera fremjinn eitt af sér og fleira. Því miður hafa komið nokkuð mál inn, bæði hér og á landsvísu. Þetta er ekkert gaman og þetta er graf alveg fyrir okkur. Verkfallsbrot eru framin víða land að mati BSRB með því til dæmis að færa börn milli deilda í leikskólum. Samband íslenskra sveitarfélaga lítur ekki svo á, heldur hafi aðeins verið sendar leiðbeiningar til leikskólastjóra. BSRB íhugar að stefna sveitarfélögunum fyrir félagsdóm. Engir samningarfundir hafa verið boðaðir og það engin grundvöllur fyrir því að leggja fram miðlunartillögu í deilunni, segir Elísabet S. Ólafsdóttir aðstoðar ríkissáttasemjari. Meira en fimmta hvert hús á Stöðvarfirði stendur tómt, þrátt fyrir skort á húsnæði. Íbúasamtök hvetja þau sem eiga húsin til að leigja þau út, svo íbúum geti fjölgað og hægt sig að nýta tækifærin í þorpinu. Á Stöðvarfirði búa tæplega 200 manns og algengt að fólk eigi þar hús,
en noti bara einstaka sinnum á sumrin. Á sama tíma vill fólk prófa að búa þar en gengur illa að fá leigt. Stöðvarfjörður tekur þátt í verkefni Byggðastofnunar Sterkur Stöðvarfjörður og Valborg Ösp stýrir verkefninu. Hún fór á samt íbúasamtökunum að kanna hvernig væri með öll tómuhúsin í bænum. Þau reyndust 16 talsins. Og staðan alltaf þannig að 22% einbýlishúsa hér á Stöðvarfjörði standa tóm meiri hluta ársins. Þannig að við ákveðum að senda inn minnisblað til Fjarðabyggðar aðalega til að við getum tekið samtali stöðuna á Stöðvarfjörði. Af því að meðan það ekki byggt og hús standa hér tóm meiri hluta ársins þá verður engin endurnýjun á fólki eða engin hreyfing á markaðinum. Bjarni Stefán formaður íbúasamtakanna og hvetur sveitarfélagið Fjarðabyggð til að huga líka að Stöðvarfirði þegar samningar eru gerðir uppbyggingu við opinber leigufélög. Man skilur óskup vel aðrir staðir kannski sitja undan en manni finnst samt svona eins og sé alveg komið okkur líka. Fólk hringir og að spyrjast fyrir og að leita sér að, það ekkert í bóði. Á Stöðvarfirði stemt að því að koma upp aðstöðu fyrir störf án staðsetningar, en til að það gangi upp þarf leiguhúsnæði. Og það væri þá til dæmis hægt að taka upp samtal við eigendur þessara húsa, að fólk geti komið unni hér, kannski 36-9 mánuði á ári, og leigt þá húsin á meðan. Þannig að þá búin að opnast möguleiki fyrir fólk að koma að prófa að búa út á landi án þess að þurfa að festa sig algjörlega. Engri deild á Landspítalanum verður alfarið lokað í sumar eins og gert hefur verið síðustu ár. Framkvæmdastjóri hjúkrunar á spítalanum segir manneklu enn mikið vandamál. Eftir á að manna 7% vakta í sumar. Útlit fyrir að sumarleyfi hafi minni áhrif á starfsemi Landspítalans en síðustu ár. 100 nýr hjúkrunarfræðingar og hjúkrunarnemar koma til starfa og færri rúmstanda ónotuð. Að meðaltali verða 94% allra rúma til notkunar fram til 28. ágúst. Til samanburðar voru það 89% meðaltali síðastlið sumar. Mest verður lokað síðustu tvær vikunar í júli og fram yfir verslunumannahelgi. Þá verða 65 rúm ekki í notkun en þeir voru tæplega 100 allan júlímánuði í fyrra. COVID-faraldurinn hafði þá töluvert meiri áhrif á starfsemi spítalans. Vissulega gefið það auðveldara fyrir okkur að þurfa ekki vera með svo mikið einangrunum. En COVID ennþá til staðar, þannig að við erum alltaf með nokkra COVID-sjúklinga hér og aðrar einangrannir. Mannekla ein stærsta áskorun spítalans. En á eftir að manna 9000 vaktir hjúkrunarfræðinga, sjúkraliða og ljósmaðra í sumar eða 7% allra vakta. Staðan versta á bráðamóttökunni. Já, það mest vöntun þar. Þar vantar flesti hjúkrunarfræðingar sem staðan í dag. Hins vegar að koma nýir hjúkrunarfræðingar og þetta lítur betur út. Þannig við vonum að með haustinu snögg skáni ástandi þar. Mest verður skerðing á starfsemi skurðlæknaþjónustu. Á flestum sviðum lítið lokanir, þannig að það hefur tekið skrýðlega vel. Til dæmis geðsviði lokar engu og það afar lítið lokanir á liðlýfingasviðinu hjá okkur. Þannig að ég held að þetta hefur tekist bara nokkuð vel. Heyskapur hófst í Eyjafirði í vikunni. Bóndi segir sprettuna góða og sumarið horfi vel við honum. Upphaf heyskapar árlegt fagnaðarefni meðal bænda allt land. Í vikunni gátu bændur í Eyjafirði hafið slátt eftir nokkuð hagstæðan vetur. Hvernig það tilfinningin að vera loksins byrjaður í slætti? Nei, mér finnst ég vera bara nýhættur í fyrra. Þetta alltaf gaman byrja. Kristinn hefur staðið í slætti árlega í rúm 30 ár og þrátt fyrir að starfið sé nokkuð einhæft leiðist honum það aldrei. Hún komið Spotify og Storytel og alls konar til að hafa í rún. Hvað ertu helst að hlusta á? Ég fastur í glæpasögum núna. Hann segir að sláttur í ár hafi hafist í fyrra lagi og sprettan á túnunum sé góð. Og þið getur rétt ímyndað ykkur hve góð lyktin hérna á þessu túni með öllu nýslegna grasinu. Nú rigning í kortunum, viltu ekki bara fara að drífa þig aftur á stað? Jú takk, það verið fínt bara. Draumurinn að búa til íslenskt súkkulaði að verða veruleika. Þetta segir garðyrkjufræðingur við Garðyrkjuskólann að Reykjum. Þar hefur nú vaxið kakóaldin á kakótré eftir margra ára bið. Þetta fyrsta kakóaldinið sem vex á Íslandi svo vitað sé. Það mikil þolinmæðisvinna að rækta kakóaldin og þessu aldinið þarna uppi hefur verið beðið eftir í 11 ár.
Já, það er nú bara þannig að hér í Bananahúsinu að Reykjum að þá höfum við rækta kakóplöntur í daldi mörg ár og svona með þá von í brjósti eitthvað tíman að þá fáum við íslensk súkkulaði og bara í morgun að þá sá ég fyrsta kakóaldinni bara blasa við. Það komið mjög óvart. Hafði það verið að fela sig eitthvað áður eða? Já, sko, nú það komið í lit. Sennilega hefur þetta verið blóm sem hefur frjókast í fyrrasumar og síðan það náttúrulega bara grænt á meðan það að vaxa og stækka aldinni. Svo bara núna allt í einu orðið svona fallega gult á litin og þá blasir þetta við. Og ég skil eiginlega ekki alveg hvað þetta fór fram hjá okkur. Ræktun kakóplantna hófst árið 2012 þegar Garðyrkjuskólanum áskotnuðust tvö aldin. Það talsvert mál að flytja þau á milli landa því fræin þola enga bið og mega ekki kólna á leiðinni. Þau voru því flutt í handfarangri til landsins. Úr fræjónum uxu rúmlega 80 plöntur en aðeins þrjár þeirra lifðu af og við þær hefur verið nostrað síðustu ár. Það búið að degra við þessa plöntur og við erum náttúrulega, sko, draumurinn að fá íslensk súkkulaði og nú bara sá draumur alveg innan seilingar. Jæja, Bersti, það víða rigning og leiðindaveður, svo það eins gott við bjóða upp á okkar gott í Kastljósinu. Já, við ætlum að bjóða upp á, ætlum að fjalla umdeilt viðtal við Ásgeir Jónsson sem seðlabankastjóra sem óð á súðum í morgunblaðinu í dag fór hörðum orðum verkalýðshreyfinguna, samtök atvinnulífsins og fráfarandi ríkissáttasemjara. Og við ætlum að velta því fyrir okkur hvort hann hafi farið yfir strikið og hvort að það muni hugsanlega hafa áhrif í komandi kjaraviðræðum. Maður ræði þetta við tvo reynslubolta úr kjara baróttinu og atvinnulífinu. Svo fyrir við í bandi. Flott, alvarlegt og létt. Takk fyrir þetta. Og þá ætlum við að gá til veðurs, en í nótt og fram eftir degi á morgun að þá verður vindur á suðri og suðvestri á öllu landinu. Úrkomusvæðið yfir sunnan og vestan verður landinu, en þurft að mestu norðaustan til og hitinn verður bilinu 8 til 18 stig. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðurhorfurna næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristján Arnarsdóttir sér í kvöld. Andrea Kolbeinsdóttir náði bestum árangri Íslendingana á fyrsta degi á HM í utanvegahlaupum sem hófust í austurísku Ölpunum í dag. Aron Einar Gunnarsson landsliðsfyrirliði vill að Laugardalsvöllur verði aftur að alvöru vígi. Framundan eru tveir leikir í undankeppni EM. Og Gísli Þorgeir Kristjánsson landsliðsmaður í handbolta lék með þýska liðinu Magdeburg í dag aðeins mánuði eftir að hann meiddist illa með liðinu. Og erum hvaðum ykkur skulum við renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Stjórnar þingmenn voru gaggrindir af eigin ráðherrum á Alþingi í dag fyrir að koma í veg fyrir stuðning við Úkraínu. Ráðherra lýstu vonbrigðum með vinnubrögð þingmanna. Áfram eru gerðar árásir á Kherson þrátt fyrir að þar séu björgunarstörf í fullum gangi vegna flóða. Forseti Úkraínu vill meiri aðstoð frá alþjóðastofnunum. Námsmat í grunnskólum óskýrt að mati kennara sem segir skilja að foreldrar og nemendur séu ósáttir við einkunnir. Munur séu einkunnagjöf milli skóla. Hægt að endurnýta mun meira en gert hefur verið, til dæmis malbygg, timbur og gler. Fréttir af fernum sem ekki fari í endurvinnslu hafa dregið úr trausti á endurvinnslukerfum en flestir ætla þó að halda áfram að flokka. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu hérna klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar ru.is er uppfærður allan sólarhringinn.